mwarumvise ko umushikiranganji yasavye ko urenze igiciro cyemewe na leta aca ahanishwa amande y'umuriyoni, imodoka n'umushoferi bagafungwa. Hariho abamaze guhanishwa ivyo bihano igihe twebwe tumaze ukwezi kurenga atani litiro n'imwe iriya sosiyete ijejwe ivy'ubudandaji bw'ibitoro Sopebu itanga. Abasanzwe bakora umwuga bari bagerageje kwiyungunganya kugira barondere kiriya gitoro cya magendu kugira bashobore kubandanya bakora kuvyo byose. Umuntu ari mu kazi abayazanye kugira atunge umuryango, hariho amadeni ya banki, hariho amakori ya leta. Twebwe twari tumaze igihe tugura ilitiro y'ibihumbi 15. Byumvikana neza yuko igiciro cy'ahantu wahora ukoresha ilitiro y'ibihumbi 4 ugiye gukoresha ibihumbi 15 tokunda ko wubahiriza icyo giciro cyashinzwe na leta. Icyo dusaba ibiganiro, twagumye tuvuga yuko hakenewe yuko ahoba inama, harabaye inama rukokoma iraba ivyo kunguruza abantu n'ibintu ngaha mu gihugu cyacu. Ivyayivuyemo ntavyo twigeze tumenya iyo babijaye. Mugabo mu byo twasaba ko ibibazo byose vyigwa, na cyane cyane kubijanye n'ibi bitubuza gukora toro, ivyuma bisubirira ibindi, amavuta, impapuro, amakori n'amatagisi. Ivyo byose n'umurengera twe tugira tuti ko bigaragara ko igisata gikora gihomba, hobaho inama hagafatwa ingingo tukatezurirwa kugira ngo igisata cyo gutwara abantu n'ibintu naco kibi gisata cy'ubutunzi nk'ibindi. Nayo ubundi uko bimeze ubu muri uno mwanya novuga ko ari igisata cyo gufasha kugira ngo abantu bashobore kwiyunganya. Kuvuga rero twebwe dusaba yuko habaho inama kugira ngo twerekane ibyo bibazo, mugabo mu kurindira hafatwa ingingo ijanye n'ibihe turimo kugira abantu bashobore kwiyunguruza na twebwe kandi dushobore nkuko dutunga imiryango yacu, kuko bijya vyuma twabiguza amafaranga. Rero urumva ni investissement umuntu aba yatanze kugira ngo nawe bishobore kumutunga. Ni ukuvuga nk'ibi bibandanyije umwanya munini, uruhombo runini ruca ruba ku basanzwe bakora uyu mwuga, mugabo ruraba no ku bandi bose abiyunguruza, mbere no kuri leta, kuko ntiduheza ngo tubandanye dutanga ya matagisi n'amakori twahora dutanga.